Karena sang-sang karab teungki teuh. Óh watée tadeungoe, teungoh ngeutren jameun jinoe, lé geutanyoe meu'en peubeungéh-beungéh droe keupada ulama. Bak watée ulama geusampaikan peundapat nyang hana sisuai deungon pikeran geutanyoe, nyan bak mata geutanyoe para ulama salah. Ya, nyan hana sisuai ngon pikeran geutanyoe. Nyang namun, lé ulama geusampaikan keupada geutanyoe di ateueh jalur huköm nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, di ateueh jalur huköm nyang ka lheueh geusampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi jinoe boh peue urusan lé para eungkong-eungkong akhé jameun dipeubeungéh droe keupada ulama. Ya. Ilôn sigoe-goe óh watée lôn pike-pike hireuen lôn cit. Peue tujuan sehingga dipeubeungéh droe keupada para ulama-ulama. Takalon lam kitab ilée bacut siat teuk barô tapeugah dan tatanggapi peue-peue mantong nyang teungoh ngeutren jinoe siat teuntang masalah para arakatée-arakatée nyang beungéh dan benci keupada para ulama. Takalon di jinoe, ureuëng nyang kheun keupada ulama, ureuëng nyang benci keupada ulama, jangankan taneuk peugah, taneuk peusabe, peureutéh manusia-manusia nyan deungon ulama hana meupat tinggai. Jangankan taneuk bandingkan deungon ulama, ngon para ureuëng abét, ureuëng nyang peubuet ibadah mantong hana bandingan deungon eungkong-eungkong nyang kheun keupada ulama. Ya. Neupeugah lom lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sibeurangkasoe nyang peumulia ulama, maka bahwasanya mereka pada Allah Taala itu mulia, ya. Ureuëng nyang peumulia ulama di sisi Allah, ureuëng nyan, nyan geupeuteumpatkan pada teumpat nyang mulia. Ya. Tatem peumulia ulama lé geutanyoe. Dum geutanyoe nyang hana manfaat sapeue keupada ureuëng laén, nyang namun tatem peumulia ulama, nyan geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya. Allah sendiri, para ulama-ulama neupeumulia lé Allah. Neupeuduek lam saboh teumpat lé Allah Subhanahu wa Taala para ulama-ulama nyang hana meusapat deungon para ureuëng-ureuëng nyang jahé laén. Nyan dum mulia ulama bak Allah Subhanahu wa Taala. Teutapi pakon na jinoe mantong manusia-manusia nyang na geubri punyueng lé Allah Subhanahu wa Taala? Hana tom peureunah tatem seumiké. Na geubri utak lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana tom peureunah tatem seumiké keupada keubaikan-keubaikan. Ya. Peue kheueh geulinyueng dan utak nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe cuman seubagai peulengkap anggota tuboh ataupun jeuet keu manfaat ata ka lheueh geubri lé Allah? Meunyoe memang seandai jih jeuet keu peulengkap seubagai anggota tuboh, lé leumo raya lom punyueng, lé gajah raya lom punyueng, leubeh gét awaknyan ngon tanyoe meunyoe seubagai peulengkap. Tapi tapakèk punyueng nyang ka na nyoe untuk tadeungoe, untuk tadeungoe keubaikan. Tapakèk utak nyang ka lheueh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala untuk taceurna nyang keubaikan-keubaikan. Ya, bèk óh watèe geupeugah lé ulama lé geutanyoe, na punyueng nyang gét neubri lé Allah, gét geupeugah lé ulama, hana gét bak geutanyoe. Ateueh nama ka meunentang deungon pikeran geutanyoe nyang geusampaikan lé ulama, lé geutanyoe ka hana beutôi ulama. Ya, kareuna jinoe lagèe ata lôn peugah bunoe di likot. Jinoe teungoh ngeutren that bak video, peugét video. Peudeuh droe hana galak ngon ulama. Peudeuh droe nyang bahwa tanyoe sidroe ureuëng nyang benci keu ulama. Óh watèe tapike peue urusan lé geutanyoe beungéh teuh keu ulama. Ya, nyang teungoh viral that jinoe. Abu Mudi geupeuteubiet peundapat nyang bahwa hareuem tadarus tapakèk mikrofon. Pakon hareuem? Na alasan teuteuntu. Nyang peurtama, meuganggu ureuëng. Nyang keudua, tadarus teuseubut hana sisuai makhraj dan bacaan nyang tabaca. Nyan geupeuhareuem lé Allah Subhanahu wa Taala untuk tadarus. Tapi jinoe na ureuëng nyang leubeh pungo lom, hana ipakèk keu alasan peue alasan hareuem. Nya. Meunyoe awai-awai uroe nyan teungoh ngeutren siat, yaitu peuretéh iblih-iblih luwa nanggroe peubeungéh droe keupada ulama. Ya. Awai uroe nyan siat. Iblih luwa nanggroe peubeungéh droe keupada ulama inoe. Jinoe ka hana lé Iblih di luwa nanggroe, ka ramé iteubiet eungkong-eungkong barô peungikut Dajjal di akhé masa. Jak peubeungéh droe keu ulama, peugöt video. Pakon? Karena hana sesuai dengan pikiran nyang seumiké jih. Ya. Nyan aci tatanyong bak ureuëng nyang peubeungéh droe. Óh watée lahé jih jameun jeuet geuazan ureuëng chik jih bak punyueng jih óh watée lahé, soe peurunoe? Óh watée lahé eungkong nyan nyang kheun keu ulama jinoe, jeuet geukamat lé ureuëng chik jih bak punyueng, nyan tatanyong soe peurunoe? Pakon óh watée ka rayeuk jih ka beungéh keu ulama? Ya. Padahai óh watée takaji, beungéh keu ulama deungon sabab geupeuhareuem lé ulama tadarus deungon cara pakai mikrofon apabila meuganggu ureuëng ibadah, apabila hana rôh makhraj óh watée tabaca. Pakon beungéh? Padahai jih kon ureuëng beuet. Padahai jih kon ureuëng peucinta tadarus. Hana meunyangkot sapeue deungon ureuëng nyang keunan. Tapi pakon cit beungéh keu ulama? Nyan keuh nyan tanda-tanda peungikut Dajjal di akhé masa. Ya. Karena óh watée tadeungoe ureuëng peubeungéh droe keupada ulama, dibeudôh bulée teuh. Lam até keucil, lé geutanyoe meurasa benci keupada ureuëng nyang beungéh keu ulama. Pakon benci keupada ureuëng nyang beungéh keu ulama? Karena Allah sendiri saja geupeumulia ulama. Lheueh neupeumulia para rasul-rasul lé Allah Subhanahu wa Taala, óh lheueh nyan neupeumulia para ulama-ulama oleh Allah. Meunan cit lé Rasulullah. Hana ureuëng laén nyang leubeh mulia di sisi Rasulullah seulaén para ulama-ulama. Dan meudeh hana geupeugah lé Rasulullah ulama nyoe sibagai pewaréh gobnyan. Kon geupeugah dan meudeh ureuëng-ureuëng laén sibagai pewaréh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak Allah para ulama mulia, bak Rasulullah para ulama mulia. Pakon bak geutanyoe manusia nyang akhé masa, manusia nyang hana iéleumé? Pakon tateujeuet peubeungéh droe keupada ulama? Karena ka han ék tatheun lé seubeuna jih. Han ék tapike lé pakiban cara. Meunyoe seandai jih na ikeue teuh dipeubeungéh droe keu ulama, dikheun keu ulama, nyan bak babah taupiet. Nyan dum palak tadeungoe. Pakon? Karena lé geutanyoe na rasa benci teuh keupada ureuëng nyang membenci ulama. Pakon? Peue geutanyoe malém? Kon karena malém. Peue lé geutanyoe carông? Kon karena carông. Tapi lé geutanyoe mantong na pikiran untuk taberpikir lé geutanyoe secara baik. Na utak teuh nyang mantong encer, nyang mantong jeuet taseumike. Na punyueng teuh nyang lagak neubi lé Allah mantong jeuet tameudeungoe deungon nyang gét. Kon karena malém, kon karena le iéleumé. Rot nan lé geutanyoe jeuet tanilai nyang bahwa ureuëng nyang peubeungéh droe keu ulama, ureuëng nyang benci keupada ulama, nyan ureuëng hana iéleumé meubacut. Ya, ikula tan beuet han lé awaknyan. Ka jak peubeungéh droe keu ulama. Dumna na le iéleumé jih sehingga teujeuet peubeungéh droe keu ulama. Dumna na hayeue jih bak mata ureuëng laén sehingga beuhôi jak peubenci droe keupada ulama. Peugét video jak peugah droe beungéh keu ulama. Keupeue? Ngon iteupeue lé gob bangga nyang bahwa peubeungéh droe keu ulama nyan meurupakan saboh buet nyang gét sang-sang meunan. Ya. Maka beutateupeue lé geutanyoe nyang bahwa deungon seubab na ulama lé geutanyoe jinoe mantong tateumeung udeb bahagia hinoe donya. Deungon seubab mantong na para ulama lé geutanyoe tateumeung keumeunangan taudeb hinoe donya. Tateumeung cén keunoe, tateumeung jak keudeh. Tateumeung duek hinoe nanggroe, tateumeung po keudeh u nanggroe gob. Pakon? Nyan beureukat mantong na para ulama. Ya. Pakon jinoe lé geutanyoe tapeubeungéh droe keupada ulama? Nyan beutasadari, beutateupeue lé geutanyoe nyang bahwa seubrok-brok geutanyoe manusia, seujeuheut-jeuheut geutanyoe manusia keu ulama mantong sayang. Karena nyang peugah nyan kon geutanyoe ureuëng awam mantong nyang bahwa ulama nyoe nyang wajéb tapeumulia. Allah sendiri geupeugah ulama wajéb tapeumulia. Rasulullah juga geupeugah ulama wajéb tapeumulia. Tapi óh watée troh bak eungkong-eungkong peungikot Dajjal bak akhé jameun, ka diteujeuet jak peubeungéh droe keu ulama, ka diteujeuet jak peubenci droe keu ulama. Ya. Padahai jih cit, kadang-kadang cit bijéh hana gét jameun. Jih cit kadang-kadang peuneujeuet-peuneujeuet nyang hana suci jameun. Sehingga merasa bangga dengan beungéh kepada ulama. Sehingga merasa dia paling hebat karena iteujeuet peubeungéh droe keu ulama. Ya. Karena meunyoe bak buet peubeungéh droe keu ulama hana payah jak mita sensasi nan. Kana óh watée meuteumeung sensasi bak peubeungéh droe teungku ulama, lé geutanyoe dihujat lé ureuëng laén meuribée. Pakon? Karena ureuëng laén mantong sayang kepada para ulama. Naudzubillah summa naudzubillah. Hana tatu'oh seumiké bila seandainya neugom bala, neugom donya lé Allah Subhanahu wa Taala dengan sebab ureuëng nyang ka benci kepada ulama. Sigohlom lagée nyan geupeugah lé Allah, adak jeuet sama-sama tameudoa ilée beuawai geupeumaté ureuëng nyang beungéh keu ulama. Ya, ibeudôh bulée teuh óh watée tadeungoe ureuëng benci kepada ulama. Pakon diteujeuet peugét video? Pakon diteujeuet peudeuh bak ureuëng laén nyang bahwa jih beungéh keu ulama? Ya. Karena sibrôk-brôk ureuëng hana diteujeuet peubeungéh droe keu ulama. Jinoe ureuëng pungo nyang hana waras mantong hana diteujeuet peubeungéh droe keu ulama. Óh watée meurumpok ulama mat sang-sang, óh watée tapike puléh pungo. Nyan dum. Tapi troh bak geutanyoe nyang peureuteh biek-biek kaum jahiliyah, ka tateujeuet lé geutanyoe jak caci para ulama. Aci tulông jaweueb siat. Dari bijéh peue jeuet ureuëng-ureuëng lagée nyan nyang beuhe peubeungéh droe keupada ulama? Sakét that-that até ku óh watée kudeungoe ureuëng-ureuëng nyang biek-biek Yahudi nyang lagée nyan. Ya. Karena jinoe ipiôh iblih luwa nanggroe nyang peubeungéh droe keu ulama. Diteubiet iblih nyang na hinoe lam nanggroe nyang peubeungéh droe keu ulama. Nyan dum keumuliaan seubeuna jih, keumuliaan mulia ulama di sisi Allah, mulia ulama di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai hadis ka beumacam-macam hadis nyang neuteubiet lé Rasulullah. Ya. Ka, lanjut lom lam kitab satu lom. Ya, nyang na reuncana teumanyong tanyong laju, bék tuwoe share sagai. Ya, ngat disadari, ngat diteupeue lé para ureuëng-ureuëng nyang benci keu ulama, lé binatang-binatang nyang benci keu ulama, nyang bahwa pakiban keulebihan, pakiban keududukan para ulama di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ya, tulông share siat. Óh lheueh nyan lam hadis nyang keulhée, barang siapa menilik kepada muka orang yang alim, maka suka ia dengan dia. Niscaya menjadi oleh Allah Taala dengan demikian, dengan demikian tilik dan dengan demikian suka itu akan seorang malaikat yang minta ampun ia baginya hingga hari kiamat. Ya. Nyan kalian. Nyan dum lom keumuliaan para ulama di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Di dalam hadis nyang keulhée neupeugah lé Rasulullah, sibeurangkasoe nyang kalon ateueh ulama. Óh watée kalon ateueh ulama galak, ai meurasa galak, meurasa seunang, meurasa geumbira até. Óh watée kalon. Nyan geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala dengan demikian tilik dan dengan demikian suka, neupeugét lé Allah Taala sidroe malaikat kepada ureuëng nyang tilik, kepada ureuëng nyang galak kepada ulama, di nyang malaikat tersebut geulakée amphon kepada ureuëng nyang kalon ateueh ulama, geulakée amphon kepada ureuëng nyang galak kepada ulama. Ya. Nyan dum. Nyan dum keulebihan neubi lé Allah deungon tatilik mantong takalon ateueh ulama. Galak até, galak até geutanyoe, seunang até geutanyoe óh watée toe ngon ulama. Nyan geubalah lé Allah Taala, geupeugét sidroe malaikat nyang malaikat nyan dilakée amphon kepada ureuëng nyang galak dan kepada ureuëng nyang tilik ateueh ulama. Geulakée amphon, mulai phon geutanyoe tilik, mulai phon geutanyoe galak, sampoe troh uroe kiamat geulakée amphon lé Allah. Ya. Nyan dum mulia ulama bak Allah. Pakon lé geutanyoe beungéh kepada ulama? Ya. Peue na salah ulama ngon geutanyoe? Padum boh pingan na geupajoh bu lé ulama bak rumoh geutanyoe nyang peubeungéh droe kepada ulama? Nyang keuh nyan, ureuëng nyan meunyoe bak lôn na utak, utak hanjeuet ngui. Na punyueng, punyueng lagée punyueng binatang. Hi sagai hi manusia.